Tangcin puan silhsak phot ding hi hang. Khutbetna pia ziahziah lai ni, a kituakin a saikhawm ziahziah ding hi hang. Zomi thupha, Pasian thupha, i damkim hiam o? Zomi ka hi angtang ing ei. Zomi ka hi angtang ngiat ing ei. Sia Khup in tang kei ci dan hi ei. Tang ta hiam o? Tuni in ah Zomi Khuado Malaysia 2025 a zangkhawm ding a hong pai a zahtakhuai Zomi u le nau, a neu pen pan a lian pen dong ka khut taklam tawh hong len ing ei. I damkim hiam o, u le naute? Kei zong nai 20 val vanleng tungah tuang in ah, i geelnate Pasian ompih in ah, vanleng delay bangmah om lo, schedule lian bangin ah Monday nitakin hong tung thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian hehpihna, cidam ludam, na si ahi zong, ahih kei leh an ne khial ahi zong, lutang na ahi zong, ci om vet lo. A dam sinsen in ah hihte Khuado no teng tawh zangkhawm thei ding ka hih manin ah Pasian hehpihna phat in ah ka lungdamna ka pulak hi. Wow. Na si ahi maw, Zomite zihziah. Hun khat lai in ah Zomi cih a popular loh hang, ahih kei leh Zomi cih pen i mi masate in ah muhdahna, pampaihna, langpanna le nialna, zu banga nialna dinmun dongah a om ngei hi mah taleh, tuni in ah i minam Pasian in ah thupha hong pia in ah, Zomi cih tawh Kawlgam kumpi in recognize ta kei leh kisai vet lo, Zomi na cih leh Zomi cih mi in hong ciamteh ziau. Ko US ah zong Zomi mah na na kici uh ngei, Zomi mah in kiciamteh ziau ei. Tua ahih manin ah tua pen i tu i tate, ahih kei leh ei hih tengah paikhawm teng in ah zong khiam ngei lo ding hi hang. Khiam ngeingei lo ding hi hang. Kawlmangpa tawh i kituak zong, ahih kei leh Mikangpa tawh i kituak zongin, Mivompa tawh i kituak zongin, UN a lianpenpa tawh i kituak zongin, Zomi cih pen khiap kul lo hi. Minam khat in ah Topa in ah hong sang khin, leitung bup in ah hong sang khin hi. Khiam vet kei in, compromise ngeingei kei in, Zomi cih pen maw, a kisam zaw lai-ah Zomi metbawl siam, Zomi metbawl sawmte pen hehpih lo ding zaw hi hang. A pualam pan pai lo in ah ei sung pan a piang thei citciat hi. Tua pen thu masa ci ni maw? Khai le, nuam ei. Hih dan hi leh US ciah nuam kei leng ci leng lah ka innkuanpihte in tu laitang en ding maw? Tulsa panin ah. Ahih kei leh ZIUSA panin ah ka seppih ka lawm ka gualte, i board chairman pa bangci dan hi a leh thanga gawp om suak nuam ci ve ci ding lamdang sa lo ding e. Kei zong no dan tektek hi ngei u le naute. 2001 tan 10 ka hon khit ciangin ah Malaysia na pai in ah ni 19 sung suah i ngei ken. Leilam tawh. Lamkal ah hong kiman hi pah lian. Thai tuna le maw? Ip sunga om teng palikte la pah. Tua khit tak ciangin ah 2008 in ah US na na leng i ngei. Kum 6 le lang sung bang hih taka Malaysia den a Sia Khuppi gen, Malaysia om Zomi 30,000 te bangmah in ah nuntak khuasak zongin, Nuntakna a hoih zawk nading in ah kei zong kuang na na sawp ing ei. Sentehna bang a leng piak masak pen S tawh kipan pen. Saw hei cihna tun bang nui de vive maw? Ai, kei zong no dan tektek bang na tua teng khempeuh na na nawkto ing ei. Ahi hang Pasian thupha hong pian tuni hih tengah i minam tangin hong ding kik ing. Ahi hang cih pen Pasian tawh hi thei hi. Pastor ka hih loh hangin ah Zomi Khristian khat ka hihna tawh ka upna zui-in kong pulak hun zong om ding hi. Tua ahih manin ah tuni-ah hih tengah hong paikhawm ziaizuai, a ithuai, a maitai Zomi tampi takte le tuni-ah hih teng tung zo lo, innsapna, nasepna pana tuni Khuado ni hi ve ci-a i ngeina thei vilvel Zomi hi ing a kici khempeuh hih teng panin ah lametna thak message puak dingin ah US pan pai hi ing ci-in pulak masa nuam ing. Ong sam Zomi Association of Malaysia makaite ta leh Zomi bup tungah masa in ah ka lungdamna hong pulak pha ing. Kei in kigen masa ning ei, ka innkuanpihte man media ten suaksak le maw? Phot zen. Bawlung i uk ta teu zongin ah. Ei, hih takah teng ka innkuanpihte hi in ah, ka pa in ah 2006 in nusia in ah, ka nu tawh, ka zi tawh, ta li nei ing ei. Zomi khawmpi ah, Zomi khawmpi ci-in ah na pai ung ei. Khuado ciang ah zong Zomi Khuado hi ci-in ah na pai ung ei. Ka nu min pen Nu Dam Ngaih Lian hi in ah, ka nu Tonzangte hi. Ka pa pen Pa Tuan Khen Mang hi in ah, ka pa Hai Cinte hi. Ka neu a pat ka tan 10 on dong, ko unau teng khempeuh unau sagih pha in ah Tonzang ah khangkhia ung cih maw. Tua khit ciang ah ka innkuanpih nu pen Nu Cing Dim Kim hi in ah, Heilei, Heileite ngiat ei. In ah ta li nei ung ei, a upa pen kum 12 hi in ah, a zom pen kum 9, a thumna pen kum 5, a neu pen pasal kum 4 hi cih teng tua a masa in ah hong kipulak masa nuam ing. Amaute na deihtang support in ah, i zingvaite pen pate guak i vei tawh i thei nawn lo mate. Innvaite amau na na sem. Ko mun ciat ah na na pang in ah, tu-in ah kei hih teng ding thei hi. Ka innkuanpihte hangin ah Pasian min ka phat a, ka lung a dam hi, ka angtang hi cih tua zong mipi mai-ah pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, ZIUSA panin ah ka seppih Board of Director te hong lak nuam ing. A kimu hia? Ko ZIUSA pen nong sap uh tak ciangin ah, Sia Khup in reach out tak ciangin ah, kipawlna ah makaipi ED ci-in ah thusapi khat kicial in tua tungtawnin ah la ing khak in, tua panin ah ken ka board seppihte mi 21, man sungah mi li om thei lo in ah, tuate tungah hih ci bang nang kisam hi, pha i sa hiam, nong thukimpih uh hiam ci-in ah ken thu puakto kik in ah, meeting agenda kikum in ah, tua tungtawnin ah i minam itna le i minam teng, ei teng mah i kiveina in ah board ten hong approve in ah hong pai thei hi ing. Ka seppih teng hangin ah zong angtang mahmah ing. Kei guak a sem hi lo in ah committee tuamtuam, den a no i gen mah bangin ah pangkhawm in ah fundraising committee cih khawng ahi zong mate, department tuamtuam. Tua khit tak ciang ah den ciang a lem a le zong hong pulak ning in ah, refugee tawh kisai tuni ah ei a paikhawm teng khempeuh i lunglut mahmah zong, ko zong ka sep theih bang un a sem hi ung cih mate. Tua committee tuamtuamte themci le khat pulak nang nei nuam ing. In ka seppih teng hang zong angtang ing. Tua khit tak ciang ah ZIUSA huam sunga om member te ta leh i mipihte, pawlpite tungah zong ka lungdamna gen ing. Bang hang hiam cih leh, no nong sap uh a, ko kong pai nading ko le ko ahih manin ah kipawlna in ah ka vanleng sap ding teng sikin, ka board te in ah ka niangtui man ding nangawn hong gelsak a, i minam vang liuliau tawh kei hih teng pai hi ing. Angtang takin pulak ing. I minam Topa'n thupha hong pia ta hen. Khuado, Khuado cih pen i mipilte in ah a genna uh tam mahmah mate. Zolai tawh kisim teng bek sim le, sim lecin zong lot ngah cita lot ngah ta ding. Aina, thupi ahi cia gen cita kigen mate. Tua hin, Tuni Khuado sungah kong puak nop dena ka genzal message pen ki-it kilemna hi khatna. Nihna i innkuan sung ki-en pha kik inah eitek nute paten i tate pantah ni, i ngeina, i pau, i lai limpha takinah hilh bek hi lo inah dena i sanggamte Laipian Pasian pawlpi pana hong lamte a maitak uh kette lasak uh te lawmten pen a lungtang uh tawh sa le kilawm vaw. A sungkua uh tawh sa le kilawm. Tua daninah i ngeina i Khuado bang zong thupisak ni. Gam thumna i tunteh Zomi mah kihi veve hi. Gam thumna i tun ma a i hamphat nading cianginah Zomi sang kei ni. I inn sungah i Zomi zia le zatdante a khuakhua a bawngbawng a awkaih zui-a i tatte a lo thei lote hilh ni cih tua hong gen nuam hi. A diakdiakinah ei nu le pate, kei pen 83 a suak hi. 40 kuamte nah i khualzin na teng tawh inn lam lah om pha lo, i nu le i pate tawh lam nawn lo, i ngeina thei lo hi hang cih pen kei muhna hi. Khuado lian gen leng minute 2 sung na gen thei dia. Khuado i cih tua hi, tua teng kihi hi cih. En pen Khuado a kicih tak ciangah a lam teng lam ding. Ahi kei a leh i khua sungah mate a lam siam khat, ahi kei leh ngeina thu le la a thei khat in gen ding ci-a la kha ziau hi hang. Tua pen tuni na puah pha ding hi hang. Tuni a hih teng a hong pai thei lo u le naute zong na nasepna pan i siate mai-ah bel, zu na kham unla na dawn un bel hong ci ngam keng in maw. Na lungkim takin Khuado na zang lel in, inn na tun ciang sa kawng ei kawng maw. Khuado pen pawi-a pai-a, Khuado pen pawi-a pai-a thungaih a siwei dan, ceremony dan a i bawl pen tuna hi pan. Kawlte pattahna nuai hi pan. Khuado pen mi kim ah ka siapa khat om in ah, thu le la ka dot siapa. Tua hong genna bang hiam cih leh, Zomite in pawi nam thum a kikhen. Khat pen biakna siampute, siampite, dawisa siampite i in charge sepna, dawivai bangvaite. Nihna pen i khua sunga a go zo a lup zote, mimza tangza aite, samante i bawlpawi. Thumna pen, a nam thumna i kei leh a khen thumna pen a mai ciaptehna. Tua dana khuahun zui a kibawl pawi. Khuahun zui cih tak ciangin ah i kum thak khit, ahih kei leh i kum thak sawng, ahih kei leh anlak khit, ahih na leh khuahun. Sa na mat man hi vet lo. Nang siampu na hih man ahi lo. Mi khempeuh i khuazanga tangpi tangta i kihelna pen Khuado hi ci ei ve. Tua hi cianga Khuado pen i lungsimah ZM te i bawlna bekah i pai zawh leh Khuado tuan la nawn lo dih hiang. I inn sungah hi zo phial leh i inn sungah Khuado bawl din a thu kigen leh hoih dih lai hi. Tuna maw, America min tangthu kem, min a thu a la uh kem. Tun Zomi Innpi kinei ahi ve Tulsa. Tu laitak a kineihna pen that nih hi inah, tua gei lianah Tulsa te i Jewish Federation of Tulsa kici tua om ahi ve. Tua takah i pai cianga lawmte nah hua hun lai-a Lai Siangtho sang kah khempeuh in thei dih, synagogue a cihte uh, tuate khempeuh, tua khit ciah a biakpiakna khempeuh uh, a tualpuante khempeuh et theih ding that khatah a tuam vilvel a tua teng lai tawh documentation hoihtak kibawl inah man tawh i khualam, inn 50 nuai, inn 100 nuai i phakna i biakinnte dan lian bangin ah tutphah saute kikem, limtaka kikem zihziah. Tua pen a pil a siamte na zong tuata pil, thupha, sum le pai tawh pang. Tuata sang mah nei uh ei. A pau mah hilh ta zen ve aw. Jewish te pen lomom a tam loh hang. Tua khit tak ciangin ah amau i nuntak khuasak zia pen US pau leng a bil uh sang mahmah. Amau inn a tate lai hilh, kumpisa paisak lo. A ngeina tawh hilh ngiat. Tua pen tu dong America a om hang tua dan mah zui lai. Tua pen Jewish i cihte pen Judaism a zang teng khempeuh pen Christian hi lo hi lai ve. Ahi hangin ah amau a innsung ci tawm ta leh a innsung uah a dan teng khempeuh limphata kihilh. Tua hi tak ciangah tuni dong leitungah Jewish te pen suksiat ding, vatmai ding vive, a galte na vaihawm hi ta leh amau ong mian veve hi. Tua mah tektek in ah tuni in ah i Khuado sungah dena ka gen mah bangin ah mipi i panna hi in, dena makaite in hong gen cianga Khuado sunga i panpihna teng pen a group vive a kipulak hi. Ka zakna maw, pawlpi zui, khua zui, manlua, tua pen a lem pen zoi kha ding hi. Ahi hangin ah tuni a nu le pa, u le naute, tua ka pau a tel khempeuh tengah kong gen nop in ahih leh, Khuado a dingin ah Sente danin ah sumkhol ding hi hang. Sen kum thak dan maw, Khuado ciang zai ding, tua lungsim nei ding. Tua zai ding cih pen zu le sa toi ding, siatna bawl ding hi lo. Khuado a dingin ah piakhia ding hi hang. Tua pen i Khuado i a laigil a khat hi. Tua pen bangci ka hiam cih leh, Khuado sungah han kihawh ahi ve maw? Han a kihawh i a khiatna pen, kei bang limtaka ka kan kik ma ka ciaptehna mawk pen, Thang Ho Lian Do, a sanggampa han a va pai in ah, a khasia lua cianga tuat kha mawk e. Tua na na hi lo. Ei a tel lote na zong i kan ngiat ding maw, i nu i pa telten tel mahmah. Khuado sungin a pen piakkhiatna kibawl, donation kibawl. Tua pen in bang hiam cih leh, misite, Khristian i suah ma, misite pen amau i innsung khawng a om in, ahih kei leh hun khat khit cianga han ah misite om. Tuate pen amau vantung tung ding, hell tung ding cih a concept ah om nai lo ahih cianga, amau i tuatna gilkial dangtaka om ding hi cih pen i pu i pate upna na na hi. Tua pen han a va pai in ah, sathau zut, sa kigo teng lak panin ah a vek bel hi lo maw, khen theih zahzah, sasin salung kikhenkhia in ah misite a dia kipia. Tua bel tun i Khristian upna tawh ahih kei leh, tu hun modern hun ah tua bel zang nawn kei hang. Mipi in zong sang zo kenteh. Tua i a deihna, kei i khiat dan hi leh, a lam zo, a lup zo ten, dena i sanggamte danin, i pate danin maw, a piak om ding. Mipi ngiat in ah zong, mimal ngiat in ah zong, thasan ding in ah, Khuado a dinga piakhia ding hi hang. I thukim zo dia? I thukim zo dia? En hi teng a haksa sa hi ve maw? Gen vet kei ni ei. I gen zong i tha teng bei ta ei. Inn lamah i nu i pate galnuai sanuai ah nak gen thei ei maw? Nak gen thei ei. Va gengen lecin mi bang lo kimu ding sen hi lai. Sau vei lo ta. Kisek hel ta hi ve gentheihna pen. Tua hi ciangin ah Khuado sungin ah piakkhiatna pia ding hi hang. Tua pen makaite i huhna hi ding. Bek tham lo in ah ei mahmah in ah zong Zomi ngeina i letna hi ding hi. Tua pen Khuado i message lak ah khat maw? Tua khit tak ciang la bel siam het kei veng in ah Zo la hong media ten suaksak thei dia. Zo la 1 le Zo la 2 a cih screen pen a text in maw? I vekin ah kimu a le i vekin ah i sim dia sa thei kei kha le. Zo la i sim dia. Hehpih takin ah i vekin ah maw? Khat, nih, thum. nuam, bang a nuam hiam aw. Zuallam len sialki le khuang nuam e. Zuallam len sialki le khuang nuam. Zinlai lenkal tangbang dam nuam e. I Khuado pen tua Sia Gin Mangte music pen maw, i aana mana kitumsak hi lo, i ngeina hi e. Khuado ah hih taka lai in a gen pen i sialki le i khuang i pu i pate nuamsa pen ci ei ve. Tua kawmkal ah Khuado i gen le dawi le Pasian om. Khuavak le khuamial om. Tua hih tengah a nuai penpen a gen pen in ah dawi om loh kala cidam mah nuam pen ei a ci dan ei ve. Tua hi ciah i Khuado sungah i music i zat pen i ngeina i kepcingna hi. Music tenah zong a modern hunah a ki-upgrade to bek hin maw, i sialki le i bawng pen hih tengah i ngeina sungah a thupi pen ci mai ding hi a le. Tua gel om kei le senpi lo ding ci ding hi a le. Tua a thupi mahmah hihna maw, tua khat hong gen nuam ing ei. Tua khit tak cianah Zola nihna pen a kician zaw ka gen nop om in tua pen hong paisak lai vo. Hih bel deninah zong, den hi keinah i zak det maw, a tawpna lam pen kiza ngei lo. Ken zong lai a simkha ka hih cia ciamteh lian. Tunia kong gen sawm lian maw. Tua in i vekinah hih simkhawm ni ei. Zola nihna pen. Dona lingling e. Kumkhua dona lingling e. Dohana nau bang va kap tang e. Nau bang kap khau bang va ciah tang e. Guali lenna tang na silsial e. A tawpna nihna paninah khatvei ci kik ni ei maw. Nau bang kap khau bang va ciah tang e. Gual i na tang na silsial e. Lungdam ei mediate. Hih a tawpna pen Pu Awn Za Pau, Tulsa, Oklahoma a om, i Menzi pa, Saizang khuapi a ci ngiat maw, Menzi Pu Awn Pau i atna pan ka lak hin. Hih tengah message nih tua kipan a puma mate thulang ahi lo a i ciahpih ding ut ngiat ing ei. Khuado sunginah mei kivak ci pak ziau ni ei maw. Tua meivak i a khiatna pen thuhoih lahoih hong siam hong damsak ding Pasian i muakna, tua limlahna. Tua in en Khuado hih tak cianga lungzuan khuangaih ding le zunek sanek ding ciang beka tuat kha. Hih tengah concept hoihkhia mahmah, mindset hoihkhia mahmah khat i pu i paten na nei. Nau bang kap khau bang va ciah tang e, gual i lenna tang na silsial e, a cih pen hanah a sanggampa ngai lua i cianga khuamial kuan ciang pai ngam pan. Va pai in a va kap va kap. Han pen khuamual khuapua ahi tuak ahi ve maw. Ahi hanga a ciah cianga ciah hun khat a om kul ahi ciah maw. A ciah cianga khuamual pan a et a le khuazang bup pen mei na tang zihziah a ci dan ahi ve. Khuazang bup pen mei na tang, bang hanga mei tang? Khuazang bup a tan ding mei lah a kila, mei kitang. Tua tengah hih tengah a gennop pen, aw, kei ka kidahsak hang, lawmten phawk kha kei ve e, hih pen nuam hun hi mawk ve e, ka khuapihte nah mei tang zihziah ve ci-a a pom siamna maw. Dahna om hanginah Khuado pen anlak pawi, kumkhen pawi, lungdam koh pawi, lungdam khop pawi. Nang ukpite na hi a, siampite na hih loh hang, mi kim a ding, tangpi tangta dinga pawi nuam pen hi, mi tawh kibatna hi ci-a a sanna concept ahi ve. Tua hi cianah tu-inah Khuado cianginah en bel ni khat ci ni ei, sum le pai le leitung paizia tawh hi. Khuado pen a tawm pen ni 5, ni 7, ni 6, ni 4, ni 3 cih banga tangthu ahi kia le a kan tuamtuam hi atna om maw. In a tom penpen inah ni khat thu hi peuhmah lo. Ahi cianga hih hun sungah dah a han hawh hun zong i Khuado i message mah hi ei. Zomite i ngeina hoihkhia mahmah. Kei bang Zomi Innkuan USA ah ka na panna khat, a hang khat pen ken sigal le i lumui i thupi sa ngiat. Tua hanga a na pang phial ka hi ve, a Zomi vai ka veina zong pa maw. Tua hi cianga hong gen ning ei. Gam thumna tung ta lecin na om omna ah si na gal ngei kei leh, dai na hawh ngei kei a leh senpi lo. A kitel hia guai. Si gal loh phamawh, dai hawh loh phamawh. Tun kei bang hi teng hong pai. Kei meltheih sung pan hong nusiam e. Tua khit ciang Zomi tampi takte i sihna han a mun pha nuam ka hi ve. Tua hi cianga Zomi hih leh i nu le pate khang ciang beka si gal sawm lo ding, en zong gal sawm ngiat ding. Tua mah banga Khuado tak cianginah dai na hawh mah banginah mi nuam hun, khuazang bup i nuam hun ahih cianga nang zong nuam kisin ding, lungdam kisin ding. Tua concept, tua ngaihsutna ciahpih ding hi hang maw. I thukim zo dia. Tua pen dena ka cih mah banginah, Pu Awn Pau inah a veka kisa ngei ngiat lo cinah tua pen lunglut mahmah ka hi ve. Tua khit tak ciang tuni UNHCR te hong pai ding cinah a kisam cinah, makaite inah a hanginah hong tung zo lo ci ni maw. Hong tun zawh loh hanginah ei mi 37 bang, zumah US te i fund a khiap tawh kisai a maw, 40 kim bang kikhiam ci ahih cianga nasep dan bek a kilamdang mahmah ding ci ni maw. Tua teng kawmkal ah ei zong i kineu sek loh ding hih teng hong pulak nuam hi. Tua ka cih tak cianginah UN te zong ei hanga amau nasep nei na hi e. I thukim dia. I siate zong ei hang nasep nei ci leng lah lem pha lo ci lai kei ven maw, sia enpi. I vek a i mun om ci ni maw. I vek a i mun om. Tua ahih cianga i hihna angtang dinginah nang kineu sek ngiat ken. Tua khit ciang Zomite na maw, ei i kisap mahmah khat, numeite, khangnote, naupangte, sayan suan lut pha lo e. A yang tuni a kipan a picing Zomite na, i nute, i zite, i tanute, i khangnote a kikimin setsan ding hi hang. I thukim dia. Tua pen UN i dinpih foundation khat zong ahi ve. Tua hi ciah gam thumna bang tung semsem leng, kamkhial kha lecin, uang gen mahmah leng, thonglam maw, 911. 911 a pai khit a leh, ei, sorry, ki cancel, delay ci bang thei lo. 911 pen ama lut ang lut ding ziau. Tua pen mihing i a thupitna maw, a kithupitsakna. Tu ko, tu laitakinah i nam sungah thu hamsa mahmah om ei. Gal le sa vai, i nam vai, i hiamtawite vai. Thu hamsa pen tuni-in ah ken kong pulak sawm dan ahih leh, i pu i pate'n khuailakna pen aisanna ci ei maw? Kum thak tak ciangin ah an khing kham diam, i dam diam, i na diam, tua aisan penpen in ah bel kum hoih ding hi ci den ci ei maw? Tuni-in ah en Pasian ap ding hi hang. I kum thak a ding, i maban a ding, tua i thu hamsa teng Pasian ap ding hi hang. I thukim zo dia u le naute? Pasian ap ding hi hang. Hong kilaih thei hi. Maikal cianga hih teng zin ding US kumpipa pen ama i policy zong a thak khat hong pai mate. I gensa mah banga, i theih tek mah bang ci zaw ni ei. January 20 mang len sawmte dinkhawl hiau mate. Ahi hangin ah America sang ahi kei a leh America kumpi sang a lianzaw Pasian nei hi hang. America kumpi sang a lianzaw Pasian nei hi hang. Khut beng ziahziah ni. Tua Pasian in ah nang phawk hi, kei phawk hi. Tua tawh ciah kik ngiat ding hi hang. Ama i policy i paktat mahmah hun om a, ahi hangin ah i zingvai pen Pasian khut sungah ap ding hi hang. I zingvai a lumlet ding Pasian hi. Ahih kei leh i zingvai tunga a thunei Pasian hi. I minam tunga thukawng hei ding thunei taktak Pasian hi zaw hi. Tua ahih manin ah i vai khempeuh pen i kumthak message hi. I pu i pate in aisanna zat pen en Pasian apna nei ding. Nang upna zui a thusuak dongah na lento a le zong tua pen nang i suahtakna maw? I updan kibang lo ahih cianga tua pen Khuado message lakah khat ding hisak ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian lo tawh ei koimah tung lo ding hi hang. Pasian thupha hong pia in maw? Dena ka gen dan in ah Zomite tun Tulsa ah nunga ZIUSA page nen leucin Tulsa Health Department te tawh lengla nei kai ve ua. Tua takah angtang taka ka gen pen ko Zomite pen refugee bangmah thei lo, pau thei lo, lai thei lote bek hi nawn lo hi ung. Hih tenga tungte na gam mi suak, tuate na a nu a pa a sanggamte sam Kawlgam pan, Zangkong pan. Tuate pen siavuan om hi, ha siavuan om hi, nurse om hi. Tuate pen license ko i community sungah a pian theih nadingin ah hong vaihawmsak un ci-in ah angtang ta pulak hi. I nuntakna i theih loh kalin ah kilaih laih hi. I minam vangin ah i omna kilaih hi. Pasian thupha hong pia hi. Kineu sek lo ding hi hang. Pasian ci vilvel ding hi hang. Makaite in thu kikupna pian hong om a leh tua pen makaite tavuan ci ni. Ahi hangin ah tu-in ah en Pasian mitsuanin i kumthak sungah tua Pasian mah nidang lai-a i upsa i sansa tuni tektek a na up na san mah thaksuaksak ding hi hang. Tua in ah i vai hong senpihsak ding hi. Nasem nei lo a hih teng pai zong om kha ding hi teh. Lungkia kei in. Lungkia kei in. Dena i Zola sungah cidamna mah nuam pen ci-in ah i pute in ah, i pu i pate in ah zong la in na phuak hi. Cidamna hong pia Pasian hi a, tua Pasian in ah thupha hong pia peuh leh na zingvai, na zing le thai hong kilamdang ding hi. Pasian tawh kalsuan kei leng doctor thuap sawm na ngah zong a hi tai ve. Ahih kei leh pau siam cihtaka na siam zong a na innsung nuam thei ngiat lo ding. Tun Pasian la ci ding, i innsung la lam ding, i mimal zong lam ding hi hang cih tua Khuado message hong gen nuam lai hi. Tua sungah nung deuh a, a popular mahmah US a a kithat Charlie Kirk. Tua pen, tua pa in ah bangci bangci leh mi khangto ding hiam ci-a kidot ciang, kum khat in ah laibu 50 sim inla, kum 10 sung tua dan in ah kalsuan in. Tua hi a leh theih ding kilawm teng thei ding, sang kah kul lo. College ah dollar 50,000 teng khat bei a, sang va kah kul lo. Ci-a vai kha kai ve. Dawng kik kai ve. Aman pen kum khat in ah laibu 100 sim ing a ci ai ve hih pan. Tua leh lai sim ning ci hi. Tuni in ah i Khuado message lakah khat. Tu kum a Nobel Prize a literature ngah pa in ah ka zakzak tawh kituak lo a gen khat hong om tha ngah lua. Tun biakinn a thu kigen khempeuh in ah i tate phone tawisak kei ni ci ai ve. Ama nia leh US bang nasia lua. Phone tawi in ah pen suaisak. Tua khit ciang a mood uh na zong, a mood uh zong control. Na kilaih ziahziah tua bek mu nuam uh. I pau hang zapak lo e. Za in ang dawng lo. Tua pen a system uh ah tua dan a set a ci e. Na tate phone en laitak hopih lecin dawng dek lo ding e. Tua Nobel Prize a ngah pa in ah device in ah sapi a ding maw, laisimna ding in ah lauhuai lo hi ci. Device pen literature ding in ah dangerous lo, lauhuai lo. Ahi hang in ah device pen mipi a ding lauhuai thei hi ci. Tua a khupna device pen mipi a diak in ah laisim lote a ding in ah lauhuai hi. thei hi ci kiau se. Tua ahih ciang nu le pa, u le naute, tuni a khawm, i Khuado ah i message khat pen ei inn sung lam ni, ei le ei kilam ni sungah lai sim dih hi hang. Sang kikah thei lo hi. Ahi thei bangin ah ZEC kibawl ci phot ni. Mali kumpi in recognize hi lo, UN in recognize. Ahi hangin ah funding ding ahi zong vai tampi tak om. ZEC kah zote a hampha hi lai. Ka man hia leh siate, i mite sang kah zo lo tampi om ven. Ahi hang maw, sang kahte le ZEC nangawn a a kah zo lo a, inn a omte, nu le pate, i tate laisim pattah in. Zolai tawh a ki-at ciangciang simsak in, mi suak ding hi. Laisim bek dih lo in ah a at kisin lai dih hi hang. Tua in ah critical thinking a kici ngaihsutna zatna lamto hi ci e. At ngei lo zong piang lo, za khempeuh bei dih ciang. Tua ahih manin ah tuni Khuado i vai haksate Pasian ap ni. A pan Z kipawlna khempeuh om hi. Khat mahmah i cih pen piang ding maw piang lo ding a gen thei kiom nawn lo. Ei sung tenga i buai kawmkalah a gamlapi pana min thu nei hi leh kilawm. Zokuan i cih leh khatvei a Sia Khupi IDD Baipalai mun pen. He, IDDP. ISIS. Thei le lang mate, thei le lang. Last minute a tua om maw kai ve. Leitung pen tua ci ziau. Thu kilaih thei ziau. Tu laitak Facebook ah i bui le bang bom kikhiat hi cih zong om ahi ve. Zing ciang bang piang ding en thei ngiat lo. Thei lo bek lo, a limit. Ei deih banga piang lo ahih lam kitel cihta kitel. Ei deih dana piang lo ahih lam kitel cihta kitel. Tua kawmkal lakah tua a hamsate Pasian ap ni. Tua khit tak ciangin ah dena ka gen laisim ni. Ken hih tengah laisim ding hong inspire, laisim ding ka lungsimah hong lutsak pen ka siapa Sia Mung No, Siapi Gin Suan Mung hi. Aman pen Sia Tung ci-in ah suangpi, Sia Tung maw, Sia Ngul Za Tung, tua in inspire hi ci-in gen lai. Sia Ngul Za Tung pen in Sia Mung No, Sia Gin Suan Mung a inspire, a lawpsakna pen bang hiam cih leh Manglai sim ding in ah at at ding, tua hi lei theihna khang ci hi ziau. Tua pen US a ka theih hi lo, Tonzang ah ka om lai hi ziau. Tan 5, tan 6 khawng ka phak lai, tan 7, tan 8 khawng ka phak lai hi ziau. Tua hi ciah nu le pate laisim neu ngaihsut kha ken. Nasep hoih mahmah ding, deihtak nasep mahmah ding na cih leh lai na sim kei a leh tua mun tung ngeingei lo ding teh. Laisim nopna lungsim guat sawm ni. Go le gamzan guat sawm ni. Lai Siangtho simna thupi mah bang lai dang simna zong thupi hi. Tua zong i Khuado message in gen nuam ing. Dena ka gen teng lakah ZIUSA in ah tu term pen kei kum 2 hi in ah ka term. Zomi khawmpi bawl ding, tua takah laisim thupitna promote nuam e. Tua ding kua sam kei uh hiam cih leh Sia GK Nang zi sam. Sia Khup Za Go zi zong sam uh ngei, tun gen ziau ni ngei, a kigen khin hi in maw. Tua lakah Sia GK Nang le Sia Khup Za Go pen amau hong nusia khin. A dam lai uh a Zomi vai ding, lai uk cihta uk, sep cihta sem, Zolai Manglai tawh i Zomi vai at uh ahi ve. Tuate pen a pasalte i vang hang in ah tukum in ah US a pai ding a kisam hi. Sia GK Nang i zi in ah visa lut in ngah hi lai ve. Khutbeng ziazia dih ni ei. Laisim revival ut, hong tung leh a ut hi hang ei. I thukim zo hia nu le pa u le naute? Tuni in ah UN na ngah nading un ah, ahih kei leh UN i senpih nading in ah i sep dingte kikhawl lo hi. Ahi hang nisim in ah i hih theih pen laisim hi thei hi. Nisim in ah i hih theih i tate kiang thuhilhna hi thei hi. Pek khat zong bei lo hi. I hilh kei a leh kuan hilhsak ding? Min hilhsak lo ding. Gam thumna na tunteh Western te i culture, gam thumna gam khangtote i tatzia tawnzia in pen hong hup baih mahmah. Tun US bang gen ning, Pasian thupha tawh biakna hat mahmah i cianga Zomite ki conservative mahmah maw? Biakna hat kei leh tua pen a sangkahna uh pan, a pualamah nasep selbawl a bawlna uh pan, tuate inah luah dih hi zia aw ngaihsutna uh. Tua hi cianah i UN ngak kawminah i hih theih bangbang pen i tate thuhilhna hi, i innsung kilamthakna hi. Ka tawpna lam dinginah i Khuado sungah a thupi khe mahmah maw? Kaubetna. Kaubetna ci leng bang kitel lo vat zezen mate. Dawi hawlkhiatna ci leng kitel zaw mate. I pu i pate inah Khuado sunginah dawi hawlkhiatna zang. Tua meilah a dette uh tawh inn sungah sumtawng paninah inn sungah inn tawng dongah taipih inah tua a makai pen in ci ding hi a, a siampu pen in ci ding hi a, tua i khuamte khawng maw sat ziahziah, na zu nek namsia ei, na khua na tui ah na zi na ta in hong ngak in ci ei, pai o ci-in a hawlkhia mang e. Tua pen Khuado sunga i pu i paten Zomi nam 1960 kim ci ni ei. Ai, i Khuado pen kum bangzah pha ci a gen thei om lo ve. Kum 1000 val hi a ci om ai maw? Dr. Dokno inah Zomi pen i ngeina pen i theih, i gen theih loh zah a sawt khin sungah tua dawi hawlkhiatna pa hi. Tua dawi hawlkhiatna pen tu tungah ei hi tenga om teng khempeuh inah a hoih lo paihkhiatna. Tua khit cianah meilah vakna pen a hoih i lungsimah lenglap ah do nan la ni. I nasepna zong khantohna pen lengla in koih ni. Hazatna ahi kei a leh i support kibat loh mana kiteh lohna cihte pen tua Khuado sung panin a hawlkhia ni. I thukim zo dia. Tua in damna hong guan ding hi, khut beng ziahziah ni ei. Mimal vaite, tua khit tak cianah mi i sum ngah nading, mi i view ngah nadinga tua sia kawikawite, nu le pa vai thang taka kigen ziahziah, sia ziahziah te pawl na tate a ding na deih kei leh, nang nupa kal a ding na deih kei leh, Khuado paninah hawlkhia ni. Nolh thei hi teh, nang phone nang thu hi, nang khutme nang thu hi. Maw, hih pen i siate bek i tavuan hi vet lo. Lungsim dam nading pen a sunga a om pen damna kisam. Tua dan namte damna tawh hoih lo. I tate maw, a siate gen ngei kei leh thei lo ziau. Nung inah ko zong social media pan na mu hi ung. Makaite i gen, i social ill, i thangtatnate ci mai ni, a kigente a malmal lo kei ni. Tuate khempeuh zong tuni Khuado paninah i pu i paten dawite hawlkhiat mah bangin ei ngiat inah zong hawlkhia ni. Khut beng ni, ei ngiat in zong i hawlkhiat ding. Ken America paninah zinmangpi a nong sap, zinmangpi a nong sap uh hanginah hih citat in cih ken sawl thei lo hi. Hong sawl zo lo dih hi. Ahi hanginah nang na lungsim a thei lua hi teh. Social media control dan ahi kei a leh social media et dan ahi kei a leh a hoih lo nate hih sung pan hawlkhia ni. Gamtatna tawh pelh ni. Tua khit tak cianah khuavak i gen mah banginah i pu i paten Pasian khuavak tawh na na tehkak hi. Tua khuavak pen bang hisak dih hiam cih leh kileng ladona, kilemkikna, kihotheihkikna, na hoih sem khat supportna, sum bekbek et lohna hi nong ahi ve. Sum bekbek et lohna ka cih cia, kei zong businessman maw, sushi na sem, tuna real estate realtor sem kai ve. Kei i nasep lian pen kei businessman. Ahi hang mi lungnuam maw, happy family, ahih kei leh happy human being ci phot zen ni. Mi lungdam, mi lungdamte i etteh gam khangtote in zong sum le pai bek hi lo ci ngiat ta. Tun tua dena ka gen Charlie Kirk in ah America mi lungdam penpen numeite pasal nei a ta neite hi ci ziau. Lawmte in sihzak dah. Laitan sang nei ding, pasalte tawh kikim ding, tua khit tak ciangin ah, ta zong khat khawng nih khawng bek nei ding, i ta kem lo ding ah sum tawh cial ziau ding cih pen a langkhatte i muhna hi ve. Ahi a America ten zong tua conservative muhna na nei lua. Sang na kah kau sangin ah America college a kikah teh ei bang maw, ei mite, Zomite Pasian thupha hong pia in ah tax tampi pia lak a pa nai lo i cianga, lam khat in ci ni ci leng, a hamsa lam ah om i cianga sum le pai ah kumpi thauhna kingah e, sum bei lo lo. Ahi hanga Mikangte nupa nasem maw, nupa nasem, laitan nei a nasemte na tua kumpi huhnate khat zong ngah lo. Ta khat le nih khawng nei. A tate uh i tuition ding pen dollar 40,000 pan 100,000 a sang zui a, upama ka genna maw. Tua teng bei a, a tate BA a la hi ta. Tua pen tuate in ah ei ta li le nga tawh om zihziah pen sihzak dah uh e. I dan thei le maw. Ahi hanga a langkhatte in a nainganzi na om leuleu e. Tua hi ciah amau i nainganzi ah nang na heh zonga kisai lo. A human right pen na om veve. Tua hin tuni na zong tua Charlie Kirk i gen mah bangin laitan sang veva ding maw, i kei le innkuan lam ding. Tuni na Khuado panin ah tua message tawh ciah kik ni. Sum tam bei lo lianga laitan na zon sang bei lo ding ah mi lungdam hih sawm zaw in. Hi tai ve. Ei Lamka la omte diakdiak maw. Tua khit tak ciangin ah lungsim dam nadingin ah sum bei lo theithei nak tam lua. Tua khit tak ciangin ah i tate i pattahna dena i gen teng kicing khin ta. Amau mah zong gen dih hiang. Tua hi leh a gol ciangin ah ka nu ka pa'n tua hong ci cih tawh amau ei nungzui ding hi. Tua ahih manin ah hih i Khuado message sungah i innsung nang hoih lecin, ahih kei leh nang senpi lecin i pawlpi sung nuam ding a, i Zomi sung nuam ding hi. Zomi 30,000 bang om in ah Khuado sam nading ahih kei leh Zomi Nam Ni a ding ahih kei leh hih vai a ding sum kisam vaw ci-a NGO te kianga sum lompi lak nop mawk pen lak theih ding ahi ta teu zongin lem khin nawn lo hi ta hi ve maw. Ahi na leh mino hiam a kaite tawh kiho i ngei, mino bangzah pha ci, 30,000, 30,000 ahi a leh pek khat tai leh 30,000 cih tawh hong kimu ta. Tua ahih cianga ei ngiatin nasep hoih nei ding. Nasep hoih i cih cianga tua gam mite neih nasep hi zenzen lo. Ei le ei kitodelh ding. Tua kawmkalah i minam a ding, i Khuado a ding, i minam ni a dingin ah piakhia ding. Tua dia sum khol ding. I minam ni pai thei tektek lo hang i inn a vik ding. Hi lai ve maw, i minam ni i zatna. Online panin ah zong en ding, tua zong hi thei. Tua ahih manin ah tuni in ah Khuado sungah i zatkhia mahmah tua teng khempeuh a huampi a i gen hi a, a tangtungsak ding pen nang tektek hi ci ei, sanggamte. A tangtungsak dingte pen a mai-a tuisiate hi lo. A tangtungsak ding pen nang tektek hi teh cih tua a thakin hong pulak nuam ing. Dena ka gen sungah ei na na bildawh mahmah uh Zomi kipawlna lak panah a lian pen ZIUSA in ah refugee vai ding bang ciang hiam cih na lungsim uh om ding hi. Tua pen ka hih theih tan un ah khatna nasep na na zom ung. Zuau lo takin hong gen ding in ah, ahih kei leh hoih gen mawk ahi lo mate, ahi bangin gen ding in ah, i lampi pen a bing. Khatna kiphiat, nihna hong kik ding ci, ahi hang tu dong kihong kik lo. Thumna mipite'n phu, tua khit tak ciangin ah, makai naingan i tama pawlkhat tua refugee lam hong hanciampihte na phu. Ko zong ka hih theih bangin ah nidanga hih tengah hong pai Pu Tual Khan Suante, Pu Tual Khan Suan pen ZIUSA board member sungah om nawn lo. Ahi hangin ah tua i nasepna thupi sa i cianga a kithuahpih Mikangte, Sia Francis Khampite tawh amau sep theih bangbang a semsuak dinga board in ah vaipuak ka ap uh hi maw. Tua ahih manin ah hi thei lo kong cih pen kong khualna hi lo a, thuman kong gen hi. Tu lian laitak dinmun i hoih genna le a zuau hi ding, tua pen a man tu laitak. Ahi hang, dena ka gen mah bangin ah van le lei a bawlpa in ah ama khut sungah om hi. Tua ap ding hi hang. Tua kawmin ah makaite tungah ka vaikhak nop le kong gen nop, hih pen i vai thupi penpen ahih cianga ZIUSA in ah hih munah tua cihsak un, mite zong tua ci hi cih a om a leh ED pu tungah na gen un, kei tungah gen un. Urgent in ah, emergency in ah, Zoom meeting te bawl ni, hih pen kikuppih un cihte a beisa dan ahi lo in ah kalsuan ding hi hang. I thukim zo hia? Ei, thu i zak a leh ZIUSA na lang huh vet lo, don lo, amau zaw bang hiam, hong mangngilh hi cih a om loh nading, na zak a kisep kei leh makaite kiang na gen in. Tua pen mipite tavuan hisak ni. Tua kawmkal ah makaite ka cih tak ciangin ah ZAM ahi zong, ZRC ahi zong, ei pen khat hi hang. Kikhen thei lo hi hang. Nong tun uh cianga zong ei i kimuh nading a kibang vive hi. Tua ahih manin ah makaite na zong pan la dingin ah kithuza ding hi hang. Tua kawmkal ah ko zong zak ka neih uh a leng gen ding hi uh. Tua teng khempeuh pen refugee vai tawh kisai i minam in ah ZIUSA kipawlna in ah ka sep theih uh tua teng hi cih na zak nop uh ahih loh hangin ah bang le bang le kigen loh phamawh ahih manin ah tua teng hong gen ing. I biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. I biak Pasian in ah ZAM thupha hong pia hen. I biak Pasian in ZRC thupha hong pia hen. I biak Pasian in ah Zomi a kuamah peuh thupha hong pia hen. Lametna thak hong guan hen. Lungkiatna mah le i neih Pasian hi thei hi. Pasian nasem na hih tektek loh hang tua lametna nang a ding la thei hi teh. Kei zong no tektek dan mah hi. Kei zong refugee hi. Kei zong immigrant hi. Kei zong no tektek dan mah in ah nasep silbawl a sem hi. Kei zong mi nunga tung hi. Mi nunga na tun hangin ah a mai-ah Pasian koih thei hi. Ahih kei leh cidam ludamna Pasian kiang pan pai hi. America tunga maw, America tunga maw, tung kei leng a ci om ta. Tate a kiho zo lo om ta. Nasem khuadang a pai, phone kiset zo lo. Pilna siamna nei, kipawlna pana huhna kideih. Ama na contact in hong kici, ki-contact hong kidawng lo om ta. Amau pen amau i nuntakna amau thu hi mah. Ahi hangin ah ei i Zo ngeina le i value tawh i et ciang tua pen vai haksa hong hi ta. Tua ahih manin ah tu laitak namna pen Pasian i thupha hi ci-in ah kiptakin len ngiat in. Lumui hanciam in, laisim hanciam in, sum bei lo hi. Tua khit tak ciangin ah ka tawpna dingin ah tu tunga zing le thai-ah makaite in hong vakpih theihna teng vakpih ding a, ki-it kilem kik nading lunggulh mah bangin ah tuam pai in ah tuam pai lo cih om lo ding, pai zawhna zahzah pai ding hi. I thukim hia? Hei, tuam pai, tuam pai lote om lo ding, i biak kibang hi, i minam kibang hi. Tua kawmkal ah hih kipawlna hih ci un cih ken gen thei lo hi, zong gen lo ding hi. Ahi hang ki-it ni kilem ni cih pen Khuado panin ah teel thei hi hang. Teel ngiat ni ci nang zaw ning. Bawlung tawh i lai tawh semkhawm thei hi hang. Bawlung sungah maw ki-it vanglak leng unau laizom ki-it za ki-it thei hi ei. Lai nasepna maw mi ki-itte, i siate khawng i nu i pa za it hi ve hang. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute, thu tampi tak gen kha ing in ah, ka khupna in ah man nih a nungah hong suang leh cih media ten gen nuam ing. Franklin le Dr. Mahati le tu laitak a a nu a i teel ding om ei. Ei hih sungate hi lo kha ding. Hihte gel pen Benjamin Franklin le a tapa William Franklin hi. US te i founding father lakah a kizahtak pen president bel sem man lo. Ahi hangin ah scientist lah hi, pil cita pil. A tapa American te i revolutionary, American tawlanyi hangah a tapa tawh kisia. A tapa in ah England kumpi thupi sak ahih ciangah a pa cih mang lo. A neu lai in ah a pa in ah pantah pilna siamna pia, kum 17 a phak donga, kum 17 a pha pan pen lawmta banga kithuah uh. America tua independent ma, 1776 ma, colony 13 sungah New Jersey ah governor dongah a kah ahi ve tapa. Ahi hangin ah America te i tawlanyi sato semsem, hatto semsem ahih tak ciang a pa in ah na ngaihsutna laih in, na laih kei a leh America te in ah nang hong man ding, ahi kei a leh America kumpi hih tawlanyi sungah maw, nang gilbem ang kikoih ding hi ci. Mang nuam tuan lo. Kiman, thongah kibawlsia, gawtna thong sungah kikoih. Thong pan a tuahkhiat khit galvente, America te pen a senpi mahmahna. I gam khat le khat kibang lo maw? America te i gal a vente, a galte uh pen hua tuipi gal pek ahih ciangah kizandelh dite pawl om lo, senpi mahmah maw? Ahi hangah hihte pata pen in a hamsatna tuak. A pa in a maisak lo. A tapa in a hih lam pang lailai ahih cianga thong sungah kikhum. Suakta vet lo. Gal khit tak cianga suakta. Kithat bel kithat lo. Gal khit cianga England ah pai in a, England ah gambel siau in a, gambel a om ci ni. England pana si. A pa pen a kizahtak penpen, founding father a kici teng lakah a pilkhia penpen, kum 70 kim a phak a le khat a tawlanyi a sem lai e. Tuate pata hi. Tua ahih ciang hih teel ding khat om. Khatna maw? Tua khit ciangin ah Malia te hong suaksak vo. Hih gel i thei hia leh? Mahathir le Anwar mate, tu laitaka Prime Minister. Mahathir pen tu kuma kum 100 cing dam lai. Anwar pen 78 a le khat hi ding maw? Ina 80 kim, 90 kim a amau minthan cita minthang hite gel. Malaysia te i Prime Minister le Deputy Prime Minister. Mahathir ina nainganyi hanga hih pa thong a koih. Thong a koih khit cianga a zi a tate zong, a tate zong a kingai lua, ki-inn lamtan lian. Hun hong pai toto. Hun hong pai toto ina, tom gen ni, 2018 teh. Anwar khatvei hong suakta. Najib hun sunga khatvei thong sung kiden na leuleu. 2018 teh hong kimaisak ina, hong kikawi ina, a nainganyi uh hong gawm mawk ahi ve. Hih Malaysia te tektek. A kamciam uh hong zui ina, Mahathir ina, Anwar ina ama pawl a zoppih leh, aman Prime Minister a sep laitak, Mahathir pen a nihveina Prime Minister a sep laitak hi in, kumpipa kiang, Agong kiang maw, King kiangah mawhmaisakna ngetsak ding. Mawhmaisakna ngetsak leh Anwar pen thong pan suakta ding. Tua deal tawh kingi uh ahi ve. Tua pen tangtung ina 2018 a Malaysia te i nainganyi kum 70, kum 60 sung a uk UMNO te i party hong kia ina, hihte gel i kimaisak, kikawi kik hanga, sorry, Malaysia te i nainganyi kilamdang. Tu dong a nih un dam lai. Tua ahih manin ah America panin ah kong puak u le naute, ka khuado message in ah, ki-it kilem kikna i teel zaw ding hiam? Hih ka gente ken maw, thautawi-a i gam a ding a sem hi keng ei. Ahi hangin ah tua a semte khempeuh i hamsatna, Theihping ci leng dai lo ding e. Mi khat si in ah a nu a pa si kap kiau bang dah kul lopi i cih i zuaupi ahi ve maw? A dahte dai ve. Tua mah bangin ah a haksat dan ding, i kilemvat ding cih khawng gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih kidot vat a, kitan thei tua le approve koi ah om tuan lo. I cihnopna thu hamsa hi ve maw? Hamsa mahmah hi. Min si, luang le ban tawh thau tawi a, gamnuai a pai a, i gam i lei a hu hi. Tuate no hong kipawl ziau vo, ken hong ci thei keng. Ahi hang, ei hita paikhawm teng le Zomi khat ka hihna tawh Zomi khat i tungah kong nget le hih Khuado ah kong puak message in ah hihte gel koi teel zaw ding i hiam? I teel penpen ei a ding hi ngiat hi. Na teel pen nang a ding hi. Tua ahih manin ah nang ki-it kilemkikna na teel diam? Ahih kei leh ka ta na hi hang nang maisak kei ning, ka pa na hi hang nang zui kei ning ci-in ah i om veve ding hiam? Thu nih kikal ah om hi hang. I biak Pasian in ah i vekin thupha hong pia hen. Tuni ka message tua teng hi. Angtang mahmah ing. Pasian thupha hong pia hen la. Bawlung vai a kimu kik ni. Tua agenda ciahpih ding hi. Na media uh na sia hi. Bawlungte pen no Zomi Cup le Zomi League nei. June kha hi le ko sang khak. Tua teng pai in ah kimu ding hi hang. Ki-it kilemkik nading in ah kithuah ding hi hang. Nungak tangvalte kingaisak ding hi hang. Nungak tangvalte kiteng ding hi hang. Zomi le Zomi kiteng ding hi hang. Piancil sungah tampi phau na cih pen ei teng mah kiteng ding hi hang. I gam hong kihon teh Sia Piang, passport tawh zum a lai a kisiauh theih teh a ready lian ding maw? Nunga welcome kop dan ah a lengto lian ding, kingai zihziah ding hi hang. Tua pen bawlung panin a gawmkhawm ding hi hang maw? Tua agenda ciahpih ding hi. Ka bawten phala le lampi thak zongin ah kimu ding hi hang. Zinmang bek a kimu nawn lo ding hi hang. Na zum vaite uh, na zing vaite uh hong etpih ding hi uh. I pastor-te sum tam mahmah US ah. A teng a teng a sum a kizek ziahziah hi. I mite i sum hi. Pasian thupha hi. Na gen na pulak ding hi. I thukim dia. Topan thupha hong pia hen o, i vekpi in ah lungdam mahmah ing ei. Genkhialh.